Viltu styrkja stöðu þína með háskólanámi? Í fjarnámi á Bifröst ræður þú ferðinni. Þú þarft ekki að mæta í tíma sem hendar skólanum. Skólinn kemur til þín og mætir þínum þörfum. Náðu í háskólagráðuna sem þið langar í, en á þínum forsendum. Þar sem þér hendar, þegar þér hendar og á þínum hraða. Háskólinn á Bifröst. Í fararbroddi í fjarnámi.